It's on the clock. It's okay. You don't have time. No time. No time. Yeah, shot called. Níl rá mar sin acabach le drón na postí. Agus tá brú I ríist I tíocht Aidan Gicali Niall O'Connor. Agus dúrú seo san anlís ribh chlufa go beda deacra chonacht ó tús na céisú nach bhfuil siad a sláánú na Can you make sure we're behind? Le críoch nú chó scór. Niall O'Connor. Agus cíceáil I 9 na gcuiche. Will she go mar? Tá she go mar? Teaching she was. Díach tíb here go trasna. Agus ní raid a dagsála chomón les bar an tinsin eol. Níor bhain champagne go tíb tíar go trasna an bóta sin. Chuna bhain antásta le Niall O'Connor cice bhí an jacket. Bhí éidir bheith faideach bhí éidir an brú dáman ta bhí éidir ligan ó chuir isteach ar sin. Agus muidir brenn sin lich na himar sin. Jamal Dún a bhí haar king go chonacht agus an man runne se cada a líne chlufa se stop se út cínte sa gúne. Well, it críochnaí a chóscór mar sin rá faointe an taobh agus is mór méidir sin tá fáte ag cúig chonacht na a bheannaí tuair chlár na buintí ach bei díma a réir a ceilbút mar víidir Somáile víidir a ggéire go méid dís níos ár námar a dimníidir na chearta fechan na díide ní rosiad agus bu cheart. Gymach bag an díma ar ach cuimne tá rá faointe grú teacab iad Somáilean seo agus ar leid be chuidig an locht tacaíocht a go chuid chuide chonacht a gohile agus iad sásta agus rééisúnta sásta agus try Nathan freisin a caiint lob siúda bhí gimmar leis an ora ach sinna scóra í dhéanais iad ar chóscór 3 faointe ag a tíomh go muid leis ag mar I tresa.